Ejja 21 tarik, 3 mas, 25 Ingreji. Purona nam Ugolsuri Duor, bottoman sinon Bottola, Bagesuri. Tumi je iyot mile morot je tumi tubeyo, te mile morot tubonar ortho hi? Tomar sob somoi tomattun olode hoyekkan somossya thai. Manuj matri olode somossya thai. Ekjonor ekkan rag noi, hi somossya age, hibabe manuj beradon, hibabe gum jadon, hibabe kormo gotton, dukkiya mile morode tenga poje dedon, daniyo samogri dedon bhikkhu sromonore. Hi se tengagun dedon ni degun, hi sugi hameyon, na hosto guri hameyon. Ei gyanani jarattun no thebo, tara grihi oleyo tara nana tali mali guribiya, sonnasi oleyo tara sei tengagun loi sudur budur gurinei nijo jinghaniano tara sej guribiya. Ar nana durlob manob jibon, sotto dhormo achoron goriye, manob dhormo rokka goriye, siyonoreyo bibranti sristi gurinei jaguluk pelinei, jagulugot pelinei bele manjore bak bak goron. Iyan olode jogodo niyom. Te senotte tumi so, ei mui dole sedange bohu hoda, sotto hoda hoi no pare. Sotto hoda hitte hoi no pare? Sotto hoda mui 96 Ingreji hiju hoi jeyong, 93 Ingreji hiju, 93-ot hoi jeyong, 96-ot hoi jeyong, ar 3 salot hoi jeyong sotto hoda. Sotto hoda hole manuchun bag oi jan. Hitte bile manuchun bag oi jan? Manuchun bag oi jande olode, tara olode manuj hoi pan, bhikkhu sromon hoi pan, dhormoan tara no bujon. Dhormo no bujonai. Ajol hoda hole te je bhante bore hoi pai, se bhante bo hiye thok thok lage goi te degette, te te birudh oi jai. Ei karone bottoman poristiti loi thik hoda hole manuj bagon. Te jon nahi manuj bagon, proman pa jai sotto dhormo nije achoron gurinei porore sotto dhormo sikke dinedi re judi manuj bagonne dega jai, nije achoron goranan hintu bondo guri no paribo, tahole manjore sot dhormo sikke dena abadoto se elagabot bondo gorana usit. Ei senotte olode tumi so, ei pittibi bugur moddhe nana bitorko, nana somossya, jemon jidukko mile morot ekku. Hono hono jonottun pachan, hono hono jonottun doschan, hono hono jonottun, orthat pachanor ugure 1000 somossya. Jinghanit hengeri somada dibi? Te somossare somada di no patte, jinghani hurebo somada dena sombhob noi. Te mui degonge badi gurinei ei mile morodor somossya olode moru age tinen somossya. Mor agede tiniyan, tomar agede nana sot sot somossya theleyo, tomar somossya agede diyan. Ekkan somossya olode tomar porokal bichchej guri no paro, dole dale murichcho sabele je jal pudibo, hobor po, michchiri dulabo sabele mide pudibo, hobor po. Sannye gurinei porokal loi bichchej no goro. Porokal loi bichchej no goro, senotte tumi durlob manob jibona borbad dede tumi baddho. Ei siyen ekkan tomar somossya. Aro ekkan somossya hi? Tenga poije rat. Iyeno hom noi somossya gan. Tenga rat ekkan, ar hidi gyano rat ekkan. Ei diyan rade tumi olode dukko por. Te mor somossya olode tiniyan. Mor bektigoto hitte noi. Ekkan somossya olode mor hi? Gom dokko dokko habi. Buddho dhormo, binoy, sutro, obhidhormo. Hoine hoi. Nam rup, trilokkon gyan, sari arjo sotto, poncho skondo. Arjo ostangik margo, 37 prokar bodhipokkiyo punyo chitto, 32 prokar osuchi, iya, puroditto, 12gan puroditto somutpad niti, 32 prokar osuchi, 37 prokar bodhipokkiyo punyo chitto. Agun mani, agun pani madi boiye, 42 prokar dhatu. Ei somosto bujiye bhikkhu sromon jekke sini loi gobesona goribe, bujibatte chesta goribe. Binoy sutro obhidhormo loi tara tana tani no goribe. Binoy sigede olode nijore rokka goribatte, Sutro sigede olode porore ubodej dibatte, nijore ubodej dibatte. Obhidhormo sikke olode atto domon, chitto domon, indriyo domon guribatte. Manjore bibhranti sristi guri dibatte binoy no sigi. E jara binoy sigibiak, manjore jagluk tuli dibiak, bak bondon guribiak, dola dola guribiak, gome agonne manjunore sobar moddhe gudure gudure hanibak. Tahole te hingsiya chitto. Tui iyot thiye jade, iyot thiye. Thiye tui. Jadi, iyot ai. Ta tui ei ye manuchchore mui tumi se dagor. Ei manuchcho iyot thiye age, te janede Ingreji, te janede Tripitok Sastro pori, bujiye, Binoy Sutro, Obhidhormo, bhabona gori jane, manjore nana bason di jane, aro hitte bado he jane, tare gori judi nitto tinjone gudo, nanjor suchure dun, succhon hemoi gudo, hono santi pedon na. Te boje bor. Hono santi pedon na gudele. Tahole hiya tinjone judi tare sob somoi guduon, succhon hemoi guduon, agun baje duon, ekkano te unno tebo ar. Karon hundi tal samelebo. Tripitokmo motto age tattun. Binoy jane, sutro bujiye, Obhidhormo hoi jane. Nitto tinjone gudele ekkano monot no tebo. Te tumi nije seyo, tomare pire pai para guri gudele. Iye thik, jara binoy loi hela helon, ar sutro loi hela helon, Bonobhante hoi hoi tenga mene ame tenga atmosat goron. Girihiyo agon thaine atmosat gori. Agon. Oine no hodagan. Ar bhikkhuyo atmosat goron. E tara olode ajar Bonobhante, ajar Buddho, ajar ajar binoy niti hoda hodok. Omuk boiyot omuk age, omuk boiyot omuk age hodok. Tarare tinjone sob somoi guduon. Te santiyan no age. Te joto boro sotto hoda hok, tare lube guduon, hingse guduon, oggene guduon. Karon ei succhen hemoi gudele je pire gore, adhyatik bhabe poromatto dristi gyan loi reni sele, succhen hemoi gudele jemba pire gore, sittun dobol pire gore de lube gudele, hingse gudele, ar oggen muhoi gudele. E sette se une olode santi no pan. Ekkan gotte akkan goron doi, sen gotte indi se age hudut guri sebo. Aro hundi sebo. Hundi sebo. Nitto bilbile gore se unnotto. E chitto osthirota. Nije jemon sot dhormo buji no paranar obabe, nije jemon sarir sebode, tiyei tiyei boide boide, adi jade bocche bocche, jemon santi nei, ar oborjonoreyo santi ede no ragai, oi Debodotto dagi amolo hoda. E se karone olode tumi hub sotorkota thago, mile morot, endi mui adi jange, tumi hoi pare ne no pare sekke Bottola, 96 Ingreji, 97 Ingreji ni adi jange. Ei iyot sekke, ogur guri hara hoda. Iyot te Russian machine bojiye bo, 12an 13an tedo, satton dador tal. Pende gurinei par oi jedung mui sekke. Ei pide bola gaccho uju guri mui par oi jedung, hoyekbar par oi jeyong. Gan majibe more par no orai di. Ei senotte olode mui par oi jedung goi. Sekke seta. Sittun dhorinei tomare je nana prohare je tomare sikke dongor. Te sikke dede dede mui sere sere hitte bondo gorong, orthat manuj judi Bhogoban lokkon dele, te ei siyot no honai uttom. Te nije nije sot dhormore ja bujjoi, ar judi tor bujona dorkar nei, tui se doge thak. Ar bujona judi tor bagi thai di oi, sen bujibatte chesta gor. Manjore bar no gori. Ar tui sotto hoda thei nei. Asol hoda hoine judi tui, ei manuj judi bagon, nijor hono hoti noi. Je bagor tar hoti, te senotte tumi hub dole dale sotorkota thago. Ekkene jemon tumi lammo, jak jomok gurinei lammo de monot. Jak jomok gurinei doromoro gurinei lammo de buiyot. Jumot lammo nei ura inya jabot, olot kuro somoy, olot kuro don. Dugore duk, hostore hosto no hodon. Thik, buiyot lammo de, agajottun jonno der, danan hibabe rokka obo, hengeri bojrobat hameba, hub horojore horoj, dugore duk no hoye gurinei tumi sajon lammo. Thik, Deboputro mare lammiye ei Buddho sason dhongso guri dibatte, bujile hodagan? Buddho sason dhongso guri dibatte, durlob manob somaj nosto guri dibatte, Bonobhante sason sinno, orthat nirmul guri dibatte Deboputro mare lammi. Te senotte ekjone rejjo joto purot brainy, punyoba raja odo sa, rajyo ekjonor pokke sombhob noi rejyo salana. DC, hub sikkito manuj, sei DC tar pokke sombhob noi gai gai te DC office salana, onek sango bango lagon. Iye thik, muiyo ecche je manjore nana porikolpona gorongor, ijeb gorongor, unnayon guri dibatte, moro gai gai pokke sombhob noi. Motto laibo de diyan. Ekkan lagibo bhikkhu songho, aro ekkan lage dayok songhor shokti, bol lagibo. Tahole sot dhormo unnoyon guri para jebo. Ei sanye bujiye, mor olode bhikkhur obab ekkan, mor tinen osubide agonge mui ekkan. Aro ekkan olode Bonobhantere mijet pellon, jeta bade mijet pellon Bonobhantere. Buddho sastrot lega age, ama Bonobhante amar ba tomar je mane. Te hoi jeye, jei jadottun Mohapurush, Sotguru, Arjo Purush, Mukto Purush jottun barobak, sei jatto dongso no oi. Te Bonobhante hoide bekkune suno, te Changma jatto hitte dongso obo? Orthat murubbiyune no manonne Bonobhantere. Murubbiyune jodi mani diyak, hoje bola jodi manje mani diyak, honodin anya ode bode no gelo. Bagottun bag, bagottun bag, bagottun bag, ode, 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 ikke Bhogoban nei ar. Jemon mui o 14 tarik hoyonge hodagan do sunyo parapang, nedot do di oye. Te mor iyong guru bar mor icche no elo. Sugor bo jemon era obar tar hono icche no elo, sugor bo te do sugor. Te era obo tar hono icche nei. Mui siyong guru ong, dojo guru ong, songiti harok bhikkhu songhore sason gori, binoy hormo ei gori bhikkhu songhor loi, mui se uddicchoan mor noi elo. Mor uddiccho olode ja binoy niti sigim, more mui domana. Mui suge thana, ei uddiccho. Hono guru, dojo guru, lokko guru, lokko manjor guru, bhikkhu songhor guru obatte mui hono icche no elo. Siyen do upoma dun. No sunoi poro reji tui. Je sunyo jon, nedot do sunyo jon. Sugor bo jemon era nei, era obatte tar sitte nei tar era. Hintu manje do duri duri tare era baneyonne sugor era. E more yo, e diro jen hoite Hajolong, Longmudu, Hagrasuri district, ekko de Rangamatte district, Hagrasuri district, sor dagattun bekkune milinei mili more guru baneyon. Mui je mo gurugun mui no degong. Karon mo hodale ikko manuj ei ecche to ubodes sunyo, ecche hoide sej jibon pojjonto mui Ponchosil palim, sanye hoye ikko manuj no pang. Tahole mui, ar tumi more guru hote mui ejo guru oi no parong. Mo hodale jodi siloban oda, mo hodale jodi odharmik manuj dharmik oda, ogyani manuj jodi gyani oda, gorib manuj jodi thaguye oda, te dukke manuj jodi nirapotta loi theda, jormo jora bedi moronore simito guri pattak, tahole mui guru oi o, mui dabi gori, mui ejo guru dabi no gorong, tumi mat golle goro. E te hoyan obab mor. Ekkan olode murubbi, hoje bola manje sot dhormoan grohon no gotton, dokko bhikkhu sromon no gotton diyan. Ar toma dokke dukke manuj, ar sotto dhormogan bottoman hoite sej jibon porjonto achoron guri, sanye songkolpo guri mile moron nei, ei tinenor obab mor. Tinenor obabe tumi gettoman potte buani no palle, jibo sonchol ole, gorot hebar judi no thai, gorot judi hebar no thai, tomar je dukko, moro ei to ei tinen jinisor obabe muiyo hom dukko noi, muiyo bojan hosto thagong. Tomare sekke bujei duong, te senotte tumi ja hiju, karon Buddho somoykalin binoy sikke Upali bhante. Hono sastrot lega nei, Upali bhante harore bitorkito sristi gorile binoy jani. Binoy siginei harore te bak gocche, harore habor hari loi diye, harore sobar moddhe biyaddop, lajte, oi no goron tara. Te binoy sikke de hitte? Binoy sikke de nije otitor punyo loi bottomane tare rokka guribatte. Ar Buddhor pokke sombhob noi. Bekkun adame adame bere bere hona hodagan, karon Buddho idu hoijon ba manuj jadon. Ei tar se punyo gocche, binoy pido ei manob debo somajor itte sidi dibatte, te olode sikke de bitorko tuli dibatte noi. Bujile do hodagan? Hub songkipto bhabe tomare hoi dongor. Mottun onek pijor goron, omuk bije hi obo? Somuk ase na, se muk mada no gami. Iyen nitto no tebo, iyen onitto. Sorboitto iyen hoi tana tani omuk somuk tebo de olode 3.5 bojor, te juru oi jebo. Je hono jinis utpotti ole dongso oi. E tumi ekkan agun, tomare bujei duo, ekkan jagat agun bacche. Agun ami 100 bojor rageba? Nai 50 bojor rageba, na 10 bojor rageba agun? Agunon judi tumi, agunon judi maribar so, agunonore hono sohojogita no goribi. Sohojogita otto tare hono darbo no dibi. Mora pejar, jeda pejar tel dali no dibi. Serette tumi danga hajeba. Serette duo goribi, agunon gai gai muri hebo. Agunon oesthayi olo. Ar judi agunonore sohojogita goro, tar agunotto hinsi oi. Bujile do hodagan? Agunotto hinsi ar. Lubotto, muhotto giya. Te darbo judi sob somoi di oi, te 100 bojor agunot ragi gora jebo. Toile je ragar agunot taro borabor borbad, hoirani gora no jei pare. Hintu agunonore jebabe hoyong, jiddur age sittur tumi danga hajo, poriskar goro, tare hono sohojogita no goriba, agunon mori jebo. Agunon mori jebo, jiyot agunon 3 ghonta 4 ghonta angi madiyan sicchi. Mukke hudi dile suguri biji hudi do, otiritto bolibo, siyanore aro onyo ubaye hamot lagana. Siyanore agunon marini. Jotoi dan dibe, ei somosto tali mali, bhikkhu songho somajot, toma ei grihi somajot, ei somosto judi ogodon gode, jotoi tumi larasara goribe, jotoi sohojogita gori esthayi obo de. Bujile do hodagan? Senotte iyen harap proman pele, manje di hitte hodo. Sube esabe danga hodan, sottun harok tana. Harok tele te gai gai halle hoi jeba jebo. Juo siddhi bhante ecche toma idu ecche. E ugol suri duar, bap bottola. Ecche tattun maramari goriyo sitto age. Maramari goribatte ecche. Hono jone judi tumi no mado, hono jone judi tare sohojogita gori no goro, te ta halle hoi jeba jebo se. Bujile do hodagan, e tomar hub badi guri bujei dongotte. Ei senotte iyeni olode tumi sohojogita no goccho. Se te bade hone hi gorer, hi no gorer, se tele judi sok tule sokkat. Hanedi sunile judi hanani judi jeng jeng judi sere buk doron, tole hanani dibe de. Olor guri thago, muri hebo agun. De iyeni olode onitto. Senotte lub dai muolore ni sele ekkan sugutpotti oye, mone gore te iyan kolpogal hebo, no tai, siyen no dongso obo. Onitto. Ekkan dukko utpotti oye, mone gore te iyan hajar bojor tebo, no tebo, larasara no gojjo tumi. Bujile hodagan? Te se karone olode tumi ekkene hub dole dale so. Jei manucchun, grihi ba sonnasi, tomare bujei duon, Buddho somoy moddhe elo, Buddho somoy kali, jogodot iyeni lak pebong, ekjone loi arekjone bul bujabuji obo, jemon Buddho somoy moddhe, Buddho, senotte ami tomare hoi donge, hi hoi dong mui? Ei, murkhoi gorede torko, pondite gorede sinti. Pondite te saide nirob bhumika palon guri hene somadha dibo. Murkhoi gorede torko. Te pondite jekke siyen somadha di no paribo, te nirob gurine te sottun sore jebo goi di. Tar hoide ponditor ham. Jadok setto boile pa jai, Buddho, Bodhisotto amolot, jekke te bandor elo, bandor murubbi. Sango bango one dui karandoi, sigunore baje batte te iye di thai, manje lori anonne indi. Bek badollo guli un thai iye. Ire dola un thai iye, odora don dabo. Te di dui no harai. Gedi bongso baje batte te olode muk patti thai iye, mujungedi thai iye. Bekkun jekke sore pure bak, pire bele iyo pire no batte dok guri thebo. Gaisoi, ta itto hudu bongsodor jekke sore jebakke nirapode te te sottun thai di. Ene ene no paribo de, he behukunoi ubodej dileo no sunuon, jadokot peyonge mui do ama hodadi hoi dongotte. Hono hale somadha di no pare, te bodhisotto te no paribo ederallo, ada hoda puran jebo, ei murkho uni, duttomi no gocche ole gorong, te jaro hidire de, sekke egadacche oye, gai gai te muri jeyegoi bodhisotto. Edu amolot do se anye no ye, ettune nana poroba dukkara, hoda hole no suno, bonnu guli umoronne thabarot. Jere se no buji, edu amolot do te pal gedi utti diye gurinei, bonottun bonot jade te baddo oye, jadok sedot agede. Oi noi se mui hoi no parim, hintu lega agede. Tahole Sommok Sombuddho oinei bhikkhune jekke loda bodona pani loi hojje bajeyon. Binoy sikke dede do Buddho, sutro sikke dede do Buddho, Abhidhormo sikke dede Buddho, siyen hojje bajeinei torko bitorko hul padi dedi gotton, pokko bipokko oye. Sot Buddho jeinei hi hoye? Olor guri thago. Binoy dhormo hotte siyen o thik, sutro dhormo hotte yo siyen o thik. Otra ei Bhogoban, no madi sup guri tha. Toile to hi obo se? Sup guri dibatte ta sijjo une hodo, tui no madi. Te Buddho dege te bag oye, amore sup guri dibatte hodon, maramari oye, mui do torko guri, te Buddho parali obo no diye. Juj guri parali obo no diye te Buddho. Te amane somadhan ebo. Ei muiyo tin Ingreji pondok dagi jekke dustomi gocchon, dagi ga hai pele loi sadon. Te mui Longudu monot jeinei je sot 15 din, 15 din ekku do pani henei guri royong goi. Sen do itihasot lega thebo. Te siyen somadhagan ecche. Ar mui do torko guri, tara loi loi do torko gora puribo. Ei aro gelle bojor sanne oye. Ei bojor parapang oye. Aro sanne gondogol gotto, unnittun salenei ekko je, more hoyon ni, omuk jagattun ecche de siyen. Siyen hoyon de, te asange iye do ono sobere banne, jun guri 36 ghonta ekku do pani nei guri royong, dolor guri dona tumon. Ei senotte olode, torko gorana hono lab noi, olop guri thana. Orthat nirbolot hubuddhi sar bile dana, dui guri thana. Sottene somadhan noi. Te senotte olode tumi ecche je dukke mile morot, bekkune somossya age, tumi je ekku hali ade no ela, Joga Siddhi Bhante, Joga Siddhi Bhante poja ano no, hono din no hoi. Bekkune ecche poja anile, sei tenga hene aniyo tumi nije jano. Hone hi bejine, hone hattun udol loinei, hone hi sudi diya loinei, ecche je songsar dhormo acharon goror, tumi nije hoi paro. Ecche je tare hajar hajar tenga dolli, nana purba daniyo jinis dolli, toma gorot ole nole si dolli. Hono hono gorot nun nei. Hono hono gorot ecche jebak, bana bana bhat hebak koi. Tanye obab onoton guri dogi, ei seni bhikkhu sromonottun bujo porede. Ei tengabo son macche gajo pada duri bocche dokke pede no ane, pode gade. Hub hosto gurinei, manosik hosto, hiyele hosto gurinei tengabo degi, ei tengabo gom hamot laga poribo. Ei iyen olode, siyen jara bujibe, tahole manobe tare manile manodong, no manile nei, debotai tare mano. Debotai tare manile manodong, no manile nei, te suge thai. Bujile do hodagan. Debo manobe manile suk no oi. Hintu nije suge thei pare. Ei sikke olode tumi, o, ei je poristiti harap oye, ei dejor moddhe santi nei, deboputro mare, do hoi dilo. Ei jeni hitte gore, ei te olode, te hanot docche manuj te peye. Orthat lub, hingsi, oggen loi jigun agon, jemon ei tor nadinno sigon gurobo. Ibere judi hanot dor, diyon hanot judi doroitto, toma mugor sa, mujuri dile pire bajjo udonne se ebo. Toma mugor sa, toledi se ebo. Haron te bole no jino, boli manje doile, jindi hoi sindi te se ebo. Ei ogyan, lub, porokal bichchej no gore. Sudu te eriye dogol guribar sai. Hingsiya, somosto tejje noi se jodi rokka no ole, ebarit manjore bak gurinei di teji dibar sai. Sujug pele porano he dibar sai. Hingsiya. Muho ogyan, bottoman hallo palle oye, mui hi oyonge, mo uguredi honna tedo, porokal hissu nei. Ei se unore olode deboputro mane hanot docche. Tui bhikkhu songho bak gor, dayokkunore bak gor hole te bak gore. Ei hodagan tui jukti deinei dege, sot dhormo tui kolosito gor, manob somaj tui dhongso gor, ho, oi hoi bador. Abboi dojji deboputro mare. Ei deboputro marore tui rokka pebatte, tumi olode lub, hingsiya, ogyan ba muho loi tumi no thakko. Tumi tyagi tyagi o, bugi ole mare ebo. Ar hidi, hingse tele mare ebo. Ogyan muho tele tomar mare ebo. Tumi bekkun tyagi oibar chesta goro. Te haron murubbi. Poje bola age te dhormoan mani loi no pare. Murubbi oye te dhormoan mani no pare. Gorib manuj to moribo, madonya no moribo. He? Madonya Buddho salam guribatte, bhikkhu songho idu jebatte, gorib poi jebatte, madonya itte jei no pare. Tei no moribo, teiyo moribo. Te public koi, jibe al soi no jane, alu hudu no sini. Te moribo, rajabo no moribo, teiyo moribo. Ar te raja no itte age, Buddhottun itte dangor ola, eh? Buddhottun te itte dangor ola, Binoy Nidhittun itte dangor ola. Kudol kormottun hitte dangor ola, te moronore joi guri pajje ni? No pare, hitte dangor ola, hi oi dangor noi. Ei jogodor moddhe hi oi sigon noi, je dangor ola sibe ogyan, je sigon ola sibe ogyan, je soman soman ola sibe ogyan. Te senotte Buddho sastrot dangor sigon moddhom nei. Buddho sastrot agede uttom sreshto. Suk, santi, nirapotta iyen agede Buddho dhormot. Bujile hodagan senotte tumi juo siddhi bane ajar tomare binoy bul bekke guri diyo. Sutro bul bekke gorok, Abhidharma bul bekke gorok, gorine gori, tare judi prokrito judi tare ojat, ojador so, ortat obidyar so, obidya loi ludu budu guri age, proman pele, tar loi tumi manuj bang no obo. Bujile hodagan? Tam bag ole tumi duk peba. Karon tomar mokku age, nana somaj age, tumi siyen loi bang no oba. Tare dorkar ole bhat bondo guri dibe de. Ei jano bo se bag, karon juo siddhi bandere tumi bojong peyo, tare mure pattan. Hitte bile muren tare bui peye agonne ek dagi. Hoi peye agonne, one sujug pele je tare muro tare hul padi dibe. Ei jenotte tare onno ole tumi muro nani ongoi. Bujil hino mui mur hele hormo tele mui. Sonjuk tele otho icchi. Huji huji muroyo no ho, no muro do no ho. Iyen olode moha. Bujile hodagan? Te senotte tare nineni jahate jono somaj bang no ho. Tomare bujot do hodagani. Senotte olode tumi o sando sitto lokki gurinei thago, e obosta harap jogodor moddhe. Ekkan tomare hom jemon mokke, iyen mokke huccho on. Dol gurinei mokke turot embang ba oyon. Mokkeun jekke tur dibe ba tinno nigiyon, mokkeun pagodok ba no pagodok. Jotoi mokke gacchore tumi porishrom goro, mokke gacchore jotoi padani pada rage, mokke no nigilibe gar sotto. Mokke no nigilibe gar, tur no nigilibe. Ete ranga habocche ok othoba giri ok, jara guru hormo guri thangbe tara hajar manjo jonosomotto adai golleyo, lokko manjo jonosomotto adai golleyo, tara biret biret elagar moddhe Murubbi, grihi murubbi, sonnasi murubbi oleyo rokka no obo ar tara. Mukke hocche jemon rokka nei, hono phol nei ar tattun, seyo hono phol no thebo. Hi phol no dhoribe ar? Sari ajjo sotto phol. Orthat sil phol nei tattun, somadhi phol nei. Hei durlob manob jibono phol nei bobissotedi, dukko mukti nirban hoda ba. Siyeno phol sunyo jiyon doi. Siyun haron bekkune hoi pare, tomare badi guri upoma dilung. Hintu mukke hocche sara thagode jotton golle, dibe batti no je tur nigilo, somoy pele. Se karone Debodotto jekke sannye boro dhoronor kormo gocche, mukke dukke bekke naj oye, tare jotoi jidukko manje manyon, bekkun Debodotto loge bala dibadon noi biline Buddho sastro lega age. Debodotto loge, je Debodottore ejji, ibe eda hoda hoda mui bire diyo dotto, mui ar no gorim ar, sibe ferot peye tar jibonan. Senotte olode, ei somosto tali mali loi, olor guri thebade, ini aji bero nei, hani bero nei. Aro ajile noi diyam hitteyo ajibo. Te oi diyam, noi diyam, te hitteyo uji obo. Olor guri tana abilek kana. O Buddho, mui hi elung? Adeccho, adeccho Buddho. Gautam Buddho amare hoi di jeye adeccho Buddho. Tar agedi aro onek Buddho ela. Te jigun ijeb peye, siyen hoi jeye. Sekke ami hi gocche? Iyen hadu. Ei somosto dhormo guru hoite dayok, jigun sot dhormo, bhikkhu songho no dele, te hatte uju nuo, bhikkhu sromonore era maj dile te il oi. Senne dayok dayika, ei dhormo nine niye to tana tani hitte guriba do. Hitte lak pelunge ta dui na mo dui. Mor karone Buddho jeda thagode mui hudu mojjongoi. Mui hitte sotto dhormo hitte acharon no gorong. Sotto dhormo hitte bujibar chesta no gorong. Mui hitte lub hingse ogyan hitte thik guri no parong. Mui lak, am mui lak no honna lak pebo. Abilekke duk guri deba de duk. Iyan olode kormor bisoy, iyan hono jone no degadon amare. Ami jonmo oye, ami lak pette iye, bujile do? Bortomane ini lak padon. Aro bobissotedi jara toma porojormo, ama porojormo jigun ebak bobissotedi tara ittun bai lak pebak. Aro ittun bai lak pebak. Purona Edu homma homma gaj elak, jara edu sijok udi jabot ecchon. Hoi paro tumi. Ei sijok sagala more hoyon de. Emon gaj elak, iyot bile nahi bage juri thana bo nahi iyot bojelak tumi. Gutte itte bile ghor tulibar jaga nei de, sette nidukko jaganot gocchon. Iyo more hoyon de, sijok docche manje hoyon de, buro manje. Sanye gaj elak. Se sekke tara gaj dekkon, tara puoj dekkon, se gaj no degon na. Tara nadine padaniyo no degodon na gaj. Otide ja hissu mohapurush ala jala elak, sodhormo bujiye, manjore sodhormo sigeye, bortomane homo aro bobissotedi no deba. E somoy thagode, ejo ai age somoy thagode ado, pani thagode gado, ejo somoy age. Ibe somoy jodi obohela guri thago, ar bobissotedi buroi dorelli, jemon tumi seyo, Bagesuri thana. 96 Ingreji mui jekke ecchong, hondokke elung jekke, hedabol pana dokke juli juli no elung na. Oine no hodaga. Jara jara ai dekko monot age do, hedabol pana dokken telile pon elunge do. 96 Ingreji photo reni sele, o, ekke ekke duk kette dok, se sanye elung. Toile kine more reni so, iye so. Hutturi diyongor, iyen thebo de, iyen ono thebo. Buro buro jigun etton, hokkak gurinei boi bere no, ei tarare dele. Tumottun age, ecchonne age, ebar mone oi kine lak peyo, ta muiyo lak peyo. Tui je budibole beror, pire budibole, dugo budibole, moro diye bhabona agon. Mui tenga di doyo, sari no parim. Iyo jorme, ar mui sari no parim, keno tumottun lak pa poribo. Ei dukkonire tumi, ei bujine buji, hom dukko noi, ei manob jibonot, ei dugottun ajer obatte tumi umullo hulung bara hodagan tumi thiye. Te hene thiye guribe tumi? Giri thiye guribe. Pap sil judi palibar chesta goro, tumi thiye gela oide giri. Bhikkhu sromono tiyag alada, ar hidi toma dokken Ponchosil dhari tiyag alada. Tumi Ponchosil pale parone tumi chesta goro, ar tumi ei moitri bhabona guri parone tumi chesta goro, jibonor moddhe tumi phol peba, ihokaleo tumi phol peba, porokaleo tumi phol peba. Te se karone olode ikkine mui onek pojje mottun bohut jone bijor goronni, motte mui sini hobatte bhante no. Te ude juite tumi jekke mago, bujo no bujo hoi pattung noi, mui jen proman peyong, iyen acharon golle suk oi. Phol oi mui siyen hom, se badedi mui no hom. Tahole tui bujile buj, no bujile nei. Ar judi mui judi proman pang, manje judi proman pan, iyen golle suk oi. Mui proman no pang, mui siyen no hom. Jemon ekkan, hub mongol oye, ei Changma Buddho somajor ekkan hub mongol oye. Ekkale mui poran bajei no parongotte, hakke ede hoyoi, hakke ode hoyoi. Bana Uttor Pabalali Gyan Satto bobo binoye. Te hoye oi de 11 polla moro. Bhante, Omuk bhante gariyan 1 koti 4 lakh. Omuk bhante gariyan 80 lakh. Omuk bhante gariyan Prado gari 1 koti 20 lakh. Omuk bhante gariyan 1 koti 7 lakh. Bhante tui hitte ekkan no hini? Hono uttor no don. Gorot thagode mejangot bhat hei no pa. Bono bhante Buddho asroy loinei loi te mor hiye to anondo oye de. Sette mui buro boide gari loi berange. Alungi oi olo na. Eh? Prado gari loi jebe, 2 koti tenga di daget gonna gariyan lobe. Manuchune heno badon ba. Manuchun tuiyo Prado gari loi jebe, manuchun bekkun siloban odak hena. Eh? Tahole gurubu gari loi gele jiyen manuchune ei salam gotton, Prado gari loi gele je salam gotton de. Ah, hitte sudun do tenga. Ekkan gom oye, ekjone bulletproof gari hinine sorkar je jekke hari loye gari iyen. Sorkar je jekke hari loye gari, hobor do o siyen. Na hobor no bo. Biru bhante gariyan hari loye de sorkar je. 1 koti 4 lakh tenga di de hinner, ettun ekkan 45 lakh tenga di daget gori hinini. Ei Priyo ani rai sutto daget gocchon je gariye. Ei jen tomare hoi dong mui. Sanya ham bikkuye no gore. Mui berangor, te gariyan hini. Sob somoi moi do hobor jai Priyo ani rai ja. Aro 7 lakh bagi agon. Aro 10 lakh bagi agon. Ene ene gariyan aniye. Guri biri mui jiyong sabai goda gori ajjo bulu. Biru bhante te gariyan sabo ja hinyong hor 45 lakh tenga di. Hi dol hor gariyan. Aha. Tui sorgo dikkoi ni? Sorgo hi do? Hoide no do debo. Tui do hobor pai tongor more. Sorgo degonge no debo. Biru bhante re hoide. Hoide ekka u. Monga mui no udim ar. E onono sing matto icche elo. Gariye ecche bile 5 lakh lagodo. Urure tenga dibek. Maj der maj pore ara bile 10 lakh lagodo. E singiri hor. Te Biru bhante re honge, hoide Biru bhante hoide Bottola sindi jebe. Uji engineer ecche bo, hi ekko engineer, paralysis ine mojje de. Binod babu, ta engine hobore hoide ban, jo, era ekka bare de goi. Ajjo buro hoide onek obodan age, mote mui no udim je gari. Hiya, ecche gariyan 1.5 bojor olo, hakke 5 lakh, hakke 10 lakh, ta tui homole dibo de, mui bai gari no sorong. Age gariyan tui sud gor. Sorasori hoyonge, mo ono do tin matto ecche elo. Te hongotte tui, Priyo ani more 3 mas age hoye de, ara bile 1.5 lakh. 15 din pore hodonne aro 14 lakh. Te aro 20 din bade hodonne aro 7 lakh. Aro 13 din bade hodonne 14 lakh. Iya 13 lakh. Te to gariyan hi gore? I hara hara hotte. Mui no udim. Ei jot Biru bhante hoye de. Manje do osiyer gorile mo mujungot osiyer gori no paribo. Hoide gari tenga undo 1.5 bojor olo dibo de. O, tar manuchunore hoide sasti dongotte. Hoide kisti kisti gori hinne 1.5 bojor olo hoide. Ikke bank ot agonne do tenga un kisti gori hinne. Aro hoide 75 hajar hoi tenga agonne hoide ullu. Mor hoide bank ot hoide 7 lakh agon do, aro unni joma toyon do. Asen, ecche tun do hoile tar tenga joma agon. Gariyanot tenga diye poribo no hobai ni hosale. Onondo Singh ekkore sot sot gami utti. Gurgure pakke utti. Karon tara gari hini ki. Hoide ekkena homar hoide ecchettun dhori ni. Gari tenga hoda. Sale udin te ecchong ei gari. Muiyo ek agatte do. Te manuj, ei manosik dondo ikkini. Karon saptai saptai maje maje tomar gari sada dena. Hom noi hoyto. Oinno hodaga. Te ei je karone ei je gariyan jekke, gekkerek gonne CID jekke guri tor hi bole turut gari. Hari loi, hari loinne loi. Murubbiye je sejon, murubbiye jeinei je murubbire jani gariyan sori ani dibele. Te tara sorasori hoi donne bhante iyen here here golle kekkerek andar gorot ja poribo, te sugoyon. Se hoito hono gari bajetto nei ar ama bhikkhu songho. Bari dol oye se ham. Ei senotte olode, iye uju ham. Tahole tumi kibabe gurinei je ecche mokko palo? Kibabe gurinei je ecche saj goror, ikkine Dursuri bazarot tenga pureyo, mui hobor pang. Manikya bazarot hoi no parong huddur. Sajo somoy sona bondok de de saj guribatte. Bek sonagani olode Dursuri bazar bondok oye, indi bondok oye. Majonye dai sudi tenga dedonne, majonye dai tenga pan pojjonto sudu jureye. Saj guribatte. Tahole sei argattun darga habor uri jaga. Aro judi mui ekkan Prado gari hinibatte 1 koti 80 lokko tenga di, tahole more pagole noi docche de je dabade. Je dabade pagole noi docche de. Ei senotte olode je ei se karone se adol hodani hoi dido gele daittun bhag. Ei hoi di no pacche. Hintu Buddho dhormo nei. Sanye gurinei totto sroddha tui tui dego. Tor samortho age, tui samortho ijebe tui dego. Oinno hodaga. Tahole tottun samortho agede 5 tenga, tui 2 koti tenga. Tore dayoge manonne hodok 10 hajare. 10 hajare sombhob 10 lakh. Te sot tui 1.5 koti tenga tui plan ekkan goribi. Toile mono male iye hoda hoda noi. Eto adol hoda hoi di dole dayottun bhag. Bayok bhag ole ek guru sijjo, ek sonnasiye sijjo, tara tara mono male no dega de. Ei sitte more jogdan guri toyonne ekke bari gom oye. Ekke gom oye de di, jogdan guri toyonne. Ei gom honna toye more, Deboputro mare toye de, pholona dogona no to. Deboputro mare toye de jogdan guri. Hintu te jogdan guri toye hi obo? Te judi oite de, arek diye de, tar sadon de hengor, hengor mengor guri do, te nyong guri te hobor no pai. Eti di je dol goccho mu, te bedo nei Deboputro mare. Tai jebe more alada guri diye de. Manjor loi poramorso tin mang meeting guri ulo. Alada guri nei hintu ta sadonan te pele donge te hobor no pai. Joto proba tumi monot rageyo, ei more sotrota tumi mone goro, more ojat mone goro, mui no tomare sodor beguno dokken degong. Guro unore degonge hi? Jegun sul pagana bogra muk, mo sodor hutto jetta dokken degongotte mui, babo dokken degong. Tahole tumi sotro mone gori paro, mui hintu mone no goro. Jemon, ei puoi babore joto sotro dego do, bappo hintu pugun sotro mone no gore. Ei ekkoi boma dilunge tomare, ei mui hintu sotro mone no gorong. Te mui sodor beibono dokkiyan, doye guri jano, sodor ma babore janye lobiyot goron, sanye mui tomare dhormo di lobiyot guri jano. Hintu sei lobiyottan tumi no pot, hitte no pot, oggenor karone tumi no pot, buji no paror. Te ekkene thik onyo onyo hoda hoi no dim, te ekkene obosta hub harap, tumi so, Buddho dhormo nana jone nanakkan gurinei ecche hobak, ecche mobile-ot dibe, omuk dibe, somuk dibe. Ei dukke mile morot, guro guro, gabujje, gaburi, tomar ekkan bobissot age. Jemon igun guro oyonne segarot bojjon, igun mastor, harbari, majon, bekkun guro oyon. Te tumi ekkale guro oba, toma jibonan tumi jotton goro. Ecche ma, bap, pujiye iye sikke dedon, dole lega sigu, nibiro, mobile loi tumi eto seder beder, seder beder gurinei tumi somoy bore nosto no goccho. Somoy thagode bidde sigo, somoy thagode bidde sigo, bidde sigine se bidde anore gom hamot lago. Ei mobile ani, hub marattok ei mobile ani. Tai iyeni loi onek manuj tumi nije degor. Idu hodo manuj poder bigari olak, mobile loi hara hoyon, nana purua rup bajer. Te mobile loi, ei senotte olode tumi, ei mile tumi so, tomattun harbari o poribo, tomattun member o poribo, chairman o poribo, mastor o poribo, nana doctor tomattun o poribo. Tumi judi ikke gabujje gaburi somaj, tumi judi obohela goro, ma babo hoda no suno, sot dhormo sikke judi no goro, uccho sikke sikkito obatte tumi chesta goro, tumi se loge susikkito obatte tumi chesta no goro, tumi porajoy oba, tumi thogibe, hani hani kul no peba. Ecche je tomar ma babor hoda obaddo gurinei, ma babe je manosik dondo, manosik je duk padon, tumi judi ikkine obode ogade jumni thago, manob dhormo sikke judi no goro, sotto dhormo sikke judi no goro, sotto dhormo judi no palo, porogal judi bichchej no goro, tumi jekke jora bondhon obo, ikke ma babe je dukko padon, sittun tumi sodogune bej dukko peba. Hoda monot rageyo. Karon ei birichcho jekke tulon jekke patri tiya doro. Noi, oi ne noi? Dan ari, dan hodo, 500, 650 tiya do dan omon. Tahole ikkine olode 1200 dan omon. Rod olode 90 tiya, 95 tiya rod oser. Tahole ikkine je tumi hoda bire sotta agede solabuot, bidde no sigo. Tumi jekke jora bondhon obagoi, puoji peba. Sekke dano mon obo de 2500, hodar hoda 2000. Sekke hengeri mokko paleba, hengeri puojire tumi uccho sikke dibiye. E thanda mon loi tumi nibir goro, te mobile bebohar goro. No guribe de noi, mobile bebohar goro. Mobile-ottun adorsho ani lo. Hamakkai judi tomar mobile-ottun judi tomar practical hi hi el age lega, seni judi singibar ole tumi se doge laro. Se bade enne gurinei bana bana net gadi gadi sittore ulo dulo no goccho, somoy bore borbad no do. Somoy bore judi borbad do, tahole tumi dhongsor pode oi jebagoi. Bujile do hodagan? Te ekku hub sotorkota thago, karon tomare mai sikke dile, tomar monani paji ole, tahole mattun je sur gotte hono bepar noi, babottun sur gotte hono bepar noi. Te tumi nirob gurinei, tumi so, jonmo dile hoto dukko, hei no pele hoto dukko, ei dugottun mukto obatte alada alada sompotti lage. Gyan sompottir obabe hosto por, hoile do hoi duo. Hi hi, gyanor sompottir obabe dukko por, ortho sompottir obabe rata rati gune tumi hosto por, tai kine tumi je hono porobare dojjo dhoro, tumi sojjo goro, ei durlob jibonan do lab gocche. Te ekkan hoda umullo hoi dongotte, hoi do de. Hobar no jang je hoi beyo. Manuj jiyon moi du, ei dongo dagi jebar agendi. More ei somosto hodani jekke hodonne motte oye na. Tin bola mana ojong je ho. Te ei binoy obidhormot hi hi age bijor gotton noi. Te mui hoi dongotte, Changmare binoy hoda hoine. Sutro hoda hoine, Abhidhormo hoda hoine manjore santo guri pattan noi. Hiya? Changmai Buddho bhikkhu hiyongot jadon. Buddho bhikkhure goro danodon. Buddho bhikkhure sotte nattole bhat habadon. Buddho bhikkhure je babor puai sono sini gor, unduro sara gat gat, unduro sara bellon, sanye gorot tolat thei no pai. Se manjor puo Bonobhante idu sijjo mondoli oine pakka gorot agon. Je manje dat horo oi no pai, dat hara horo oi no pai, datto horo oi no pai, te puriyon hada mola hei no pai. Se babor puo Bonobhante asroy loinei goi. Lei dige gari dige angur hatte. Tarare hoi dongotte. Lei dige angur hatte. Ekko boda 10 jone hola gurinei, jal gurinei bak guri hiyonne gorot ta bode. Te hatte boda 12 bojor dibo ek hadot. Sanye manjor puo. Kaje te hongotte hoine hono lab nei. Ejen hoi dilung. Hoi dinedi te hene su te binoy sigine probijje noi oi. Sutro sigine gengor omuk somuk suddo thai sen bujine te noi. Te Bonobhantere ubo daicheni gom peye Bonobhantere sroddha utpotti oinei te probijje oye oi. Dayokkune sai ni, se dayok hoyto binoy hoda hole bejjot obo. Sutro hoda hole bejjot. Bonobhantere gobi dile bejjot o. Oi ne noi je hodagan. Haram binoy sigine sroddha utpotti noi de, Bonobhantere sen sroddha utpotti oye de. Ei je Bonobhantere suddo hoi dile bide eba. Manosik dondo peba, norogot jeba. Ei je hoi donge hodagan. Ta oi ne noi je hodagan Bimbisar Harbari. Tui to Harbari, Harbari aro raja. Raja Bimbisar. Kaje. De, hajera udibu. Bandere gobi dili. Te haron binoy te hobor no pai de do. Binoyot hi age, te Bonobhante ere hi age te hobor pai de. Bonobhante sikke de. E senotte olode, sen hoi bujje bujje hodon no obo na. E, te senotte tumi ikkine, bekkun mile morottun tumi judi, mui do tomare ekkan hoda hong, ekko manje dole har, arokko manje nirogi, arokko manje brainy, katte mui no pabong. Karon te ene brainy te par oi jebo. Ekko gyani, ekko siloban, ekko dole har katte sinde no gorong. Jegun odol nijo guri beradon, hei no padon, habor subor uri no padon, bedi gorosto loi sicche guri no patton, e se unotte mui pabong mui. Jemon Buddho, Buddho jekke jeda elo, Buddho hi elo? Sariputro, Muglayon bhante, Mohakashyap bhante ecche te Buddho hono sinde no gore. Karon sigun bujjon ne. Jegun no bujon sigun ecche Buddho hadoni gocche. Oi ne noi se hodagan? Jegun no bujon sigun, jemon Dhirosenore so. Aro manuj agon, Dhirosenore dege hom. Tattun tinno puo ji agon. Ekko sagori jekke tare boiyo ani dilo, sagoriyo bela thakke sinde no, unotte sinde gorette. Jigun ejo line-ot udi no paro. Tahole line-ot utte de bere sinde gora no pore. A boiyo ani de sagoriyo be ya hi sidi atta. Te he palle paro, no palle ni. E ure ure ekkena ekkena. E muiyo se obosta. Jigun dole hadon, siloban. Oyon, dhyan gotton, taratte mui sinde no gorong. E jigun nahi tucchi, pabi, osohai. E, se unotte olode mui somoy bore ekkena biyai gottung sange, somoy bore do hade dung sange, uju guri hodo gele. Line-ot utte sinde gora no pore. Te senollai, ei, jen tomare hoi dilung, ekkene olode tumi bekkun ekota o. Hi loi ekota oba? Nije nije tumi age ekota o. Nije nije tumi age jekke ekota oi paribi, nije nije hene ekota oba tumi, orthat Ponchosil pale mem. Ponchosil pale hoite mui chesta gorim miye, buro burire hosto no dim, sigon gurore hosto no dim, ei sigon gurore oslil bhasha loi tumi no paleba. Te odinye hoi dong da se hodagan. Te oslil bhasha loi sigon guro hanibi, sigon guro osibil ole tarare suguro baccha, suguro baccha, emano do onek atte Bormai hon. Nara nadinore suguro sobu hon, meye gore de bili. Sibe suguro do ole te hite dak nile suguro bono. Suguro sobu hon ne si. Ta bo, ta nadinno judi suguro so te hi olo, te buro suguro bono. Lej pagana suguro bono si. Se no hono. Se no osibil hoda. Tumi tarare sigu. Temon mo hoda hon. Ekka boro roji ekkan hoda mot monot oye. Ta jibo bile mo hoda mo ole te huji oi. Rada mo ole huji oi. E boro roji hoye de, jekke chairman elo. Mui hitte huji oi. Hoide poro jono amar iyen bongsodhor hoide sanskriti do, hoide no bujibe koi de do. Ade amar buje di mo hoda ortho hi. Hoide hoi hoi obbe no hole obbe. Orthat se buje di komotte. Sanskriti monot. Ikke mo hoda honne mo hoda sobdo no hono. No bujon do asole. Te se tar ortho ami buje di hoi. Ei je buje di. Hub monot pocche boro roji hoda gan. Hoine oi, logik bhabe, Eibabe judi manjor orthogun, ikko Mogoda hoye, singiri no hoja, Mogoda ortho bujo oi, no bujo, tai tai Mogoda ortho bujei dina. Bile Mogoda ortho mojjid. Denrengotte anya oye, sebilengotte anya oye, Radhagorotte anya oye. Ei seni bujei dena. Haro ikkine hon bujei diyene, hon bujei diyene. Ei seni olode bujei dena. Ortho bujona. Te unikko mule hoda hoda bainne no holi more. Hi holi di? O de ne, bhante gorom lagette, gorom lagibo na. A gorom lagile rodo nigili mui hong. Na, na, hotte bhante gamoj na thanda lagere na, tore boiyer ani didi. Te hotte gorom lagibo na. Te gorom lagile mui do bare nigili mui di. A tar somosse hubo, mor gorom lage. Ei te umucche bile hotte tor juro lagere na, juro lagere hole tare boiyer ani dibi. Gorom lager hole hombol ani dibi. Sen ekka hoda olo ni siyen. Umucche ore te poran no bajer ar holi de bhante tor gorom lagette. Sekke do udure. Iye gammo. Ei jano olode hodagani. Hoi janon. Hoda ottogani olode te no bujon. Ei hoyto oide, hoyto oye de suot. Te senotte olode tomare ei 10:30 baji gelo, te hinang hoi dongotte hodagani. Te ikkine olode tumi bekkun nirok guri thago. Ei bobo songsarot ami ecche. Ar ei ecche de hi loi ecche bobo songsarot? Ecche de olode kujol kormo loi. Ei kujol kormo loi ecche, ei boro reji hoide ja manuj agon mile morot diro sen ei je iyot honna oyo. Jemon buro buro oyo. Ei buro jemon tumi jekke boyos elo, ittur ittur oyo, anye buro obade tomar monot elo, tomar monot no elo. Tomar hamakkai monot no elo, ei Raja Bimbisaroro no elo, sanye buro obe. Ei mui, ei senotte olode mui hitte bile mui bappo. Te mui bapponge hitte, mo ajure seyong. Mo ajuttun jen manuchunore seyong. Sene je, ede yo anye sigon buro elo. Te te hitte toman buro olo, muiyo sigon buro, muiyo do buro ong. Ei buro doranottun, mo ajugottun pijor ojjonge, anye gurinei pijedi bukkong aja goccho, pettot bhat nei, belle bhat hei no pei, bhat nei, no elak, hei no peinei, pet hei no pele hottoman pet pure tumi hoi paro, hottoman pet pure. Belle hei no pei bana pottibottun. Te hani hei ai rolong. Benne belani du utti. Amma mabo hudu jeye hoi no parong. Soludo toga jeye hudu jeye ui sakke Rajimon sora dorot elong. Te hi olo? Iyan 70 ingreji hoda. Te mo ajubore Rajimon sora ui hattoli uguredi. Te Agala sora indi. Te siyot te mo ajubore hongotte, "Accha aju, te tui homba ele, tui jonom moi ba ele nai?" Hotte mo aju hotte, "Uyo, mor ikko bon elode sigon, mone je sibe dokke elung hoide mui sigon. Dangor ode ode hoide mui hoide buro oyo. Te aju muiyo sar tole moccho sela hoide obe do. Tam todokke buro ni aju, obe do, uma." Te aju, hi golle buro oi no pai? Mo ajubottun pijor gottung. Hi golle buro oi no pai aju mui sen gottung. Mo ajubo uttor dilode sigon da. Nana puror osuk bisuk ole ei daru age. Buro no oide darugun nei. Jeuno biret hoide daru age, ba muk bano, buro no hoide biret darugun nei ho. Poranan sigun guri utte mo. Te mo ajubore iri dine, ho babilung, jemon pet puriye, semon aro buro hoide darugun, buro no hoide darugun nei. Aro helung mono dukku. Jotheshto porimane mor sogogan guri. Eto dukku, ei je pet purette ei jalai mui poran bajei no parongor. Mone hole udi buji parongor, mone hole pal mari parongor. Adot thengot bol age, bhat gulo odok hebele. Buro ole pet boron hebele yo udi boji no patton, lori sori no patton. Ikko elode ama idu likki guri dagor. 109 bojor ne hodok oye. Jagat age jagat mudi. Oma hoda gore. More itte bhat ani do, bhat no do. More habine mare pelogi hoi. Buro jontrona. Ei jen jekke delu. Enne buro yo do daru nei. Hub mono dukko peye mui. Ei sitte mono dukko peye, sekke Buddho do sekke ami nam sunile do mono nei. Bhogoban bili age, hoda bili age, Issor bili age, ar Issor sunye de do sigon dagode. Hoda age, Issor age, Bhogoban age. Judi Bhogoban, hoda, Issor judi thaide oi, mui, mo ajubode boiddo, buro no oide darugun thak bile hono thali gor nei. O Bhogoban, Issor, tumi sombhoboto Issor bile no more, Bhogoban bile no more, buro ole moriba. Bhogoban Issor, buro no oide darugun tomattun age, yo jibone mui judi baji thang, buro no oide darugun more diye poribo. Sekke bor makkonge hani hani. Bhogoban ujonye do noi, toledi mada uni guri hajjong. Aro het purette do. Ei se obosta te hakkon bade mo mabo lungegi ikko hurumbot padalo. Hoide idu ejo. Ui manje idu haidu jeye, soludo toga diye nei, gaburo bedon toga diye hijeni. Hogora bhat piye. Hogora bhat to hinei idukko hogora bhat, te dilogi ami helong. Hine bojaran san dibe lo. Hogora bhat anye goi, toge toge. Ortat soludo toga diye na ham. Gaburo bedon toga diye do hoi no pari. Hino hogora bhat piye goi, hogora bhat anye heye. Hub santi piye heye. Te mo mabore onge hundu hudu bele. Sube jabe ha. Sube jabe ha hi ai gato goi do. Te helong homor doro ne hadol motte gacche. Ei dur pojjonto hoda. Ei sanatte olode tumi mo dokke judi tumi burogan judi sekke dore da, anye behai de no holan tumi. Haje, te dhormo olode di buro. Buro olode hodo tin buro. Sen do nitto hoi duo. Ei tumi olode jati buro. Iyokko age jati buro, egun olode jati buro, eguno jati buro. Tomai do olode egun jati buro, buro je uno ba. Te jati buro un sene se bottoman sigon buro, gabujje gaburi somajot sen sinte gurinei guri nijore susikkito gora poribo. Nijore susikkito hi? Binoy Sutro Abhidhormo. Jittur pare janinei manjore bitorko tuli dibatte noi. Nije achoron guribatte. Orthat nijo dhormo nije janana. Janine jani bujona. Bujibar chesta gorana. Bujine buji palon guribar chesta gorana. Manob dhormo. Te ei je jati buro. Iyot Milon Mitro bhante elo, Oboi Tirtho bhante dagi ela, ikke do tara ei prithibi bugottun hoile jiyon doi degoga. Aro je unoti sotto oine oi tara jibon jabon gotton doi. Tara olode sommoti thero. Jemon more muastobir boron guri dede oi sommoti thero oye goi. Orthat bhikkhu muastobir banei de goi. Sigun hoide sommoti thero. Bono bhante sobdo dara uchcharon gora hor, tare hoide dhormo thero, dhormo anuchchede. Ei tin buro ar buro. Ei jati thero, thero ortho buro. Sommoti thero, dhormo thero. Dhormo thero olode jiun sari ajjo chitto gyan. Proditto somutpad niti gyan obo, tare hoide dhormo thero. Ei se karone buro are man dena, sonman dena, siyen olode nijor daitto. Ei sitte tomare mui jekke hoi dong, mo hodani mui jekke soron guri, sigon thagode jekke obuj mane elung, sekke jekke mui seni monot tuli migile jekke hono somoy no tebo, manuj nei hoda hoba. Olor guri redot bichonot pori ne pori, boide boide sinde gorong. Sigon thagode mui hi sinde gocchong, se sindegani mor bottomane bastobe lak pelunge no pelung. Jekke sini lak pel, sigon guro thagode ije gojjo, monan huji oi. Iye do huji age, aro huji oi. Anyo jodi manjune buji diye, ikke sigon gurogun. Ei Buddho somajor moddhe sonnasi obab no thilakkun. Ek dage ei dijon habor pelade, 10 jon olakkun. Sejjone tali mali guri berade, 20 jone diyen goi lekkun. Obab no thilakkun. Ei somosto buroani jodi dore dak, pireani jodi dore dak. Senotte mor, tumi bekkune, tumi hoi paro, lega pora mui no sigonge, mor olode igun ekko ekko subject pora oide. Ekko buro manuj dele, ekko rugi dele, ekko pedoli mile dele, ei mui olode hosto ani pange. Ei pedoli dukkon, ma pedot thana dukkon mui upolobdi noi, siyen do agedi hoi do. Hono hale mor upolobdi noi. Pedoli mile un se dangai jonne, pedoli mile hai gele, guri bola har marom, petto didik guri ude, satte ude de, uma, ede sune de na. Ei tobu upolobdi noi. He, polla bado macche rodot. Ei, ikko bostat somilung, siyen do agedi hoyong. Bostat somini mo mabore hongei duai milebo. Je hoide hi gotton, motte bostabo, barengot boreyong bostabo jot sommo, muban hongor bostabo, te mubani. A hi gotton? Rodo mai, monge barengot jagara. Ei bostabot borey barengo indi het gora bajei dong, undi het gora bajei dong. Ek katte poran nigili jai, dibucche rodo. Seni gotte gotte, o huru hoide hi olode? Na, na, hongor barengo gojje pela, pela, aro tuli. O milebo hongor, umichor ekka pani dali de, aro pani dali de. O baba, hi je dukko. Te o milebo hongor te hakke mori. Huli de, barengo gojje pela te. Bire jiye de, saitte de, saitte bang huli di no pare. Sari enne habi di. Ekka bosta o mon habi di. Ei ainye bosta noi. Sudo bosta. Oi, aji ser sola de de sudo bosta. E jekke huli dilu, goda bije uro gam monge. Te jur guri bottun gaburi gaccho tole, gurinei guri, te mo mabo ajaro huo, je ekka sola suliyo guri, roji gota guri, hulo loi bijon buji dilo goi hakkor. Te thanda olo. Te huro iye nitte goi di. Mile udi do no bujoi. Pedoli ole mile pedot thagode hottoman ducche ni tha ulo di gocchon. O halar bap, mui jen hore dungo tore aro dagai jun. Te aro jagai lunor, mui do mone gorong te hi goror? Holo. E siyen gori, mo mabo sudomu gurinei hanye kina hoi pattung noi. Isuro mada di jeinei je, somi jabor ikko elo, se sot jeinei je, hobalot adi balokkon sinde gocche. Te sinde gocche mui hongotte, te jekke sinde guri guri ye moi jebe, udi ecche hongotte hi sinde gocche milebo. Hoide pu, mor jidukko pu agon, kiyo hoide anye no goron, tui hi more jadi pile jebe na? Tui hi obe hoide pu? Onyo pugune do ikkuyo no goror, more tui jeni itte gori. Hono more pele jebe na? Ejen babo. Hono hi obe tui? Udi tui hon diyo. Hoito udi no paro. Siyan olo, oi ni oi, aro ek polla. Mo beyunore dulona, guronore dulona. Te mo maure honge more sigun ode iri duli ecche, hoide duli onglo. Mui do hono ben no pai. Te ahi jecche guri ekkan bacche baje he mui meeting ode mui dulon bane. Aro kajo thangini, aro te diyo oli dagi didi dule biye de ekdin aro. More mo ma. Karon sigon thagode dule ibo. Guro oine do duli no pai. Ekdin dule biye de aro. Oli dagi didi, se te te, thoma mo bari de. Thoma mo dile ekkani hola duli duli he. Ei je olibo dagi de. Aro oli dagi dibai de hubu. Debai goilo meng meng gulo aro bojai ro. Siji bobo dol dol honna pitten joga do. E oli dagi didi, ekdin dule biye de aro. Jere hoida, bara na poribo, mui rani di mui hongor. E, siyan hitte gocchong mui? Orthat, sigon thagode hoide buro thagode. Hi hi jibonor moddhe godi jai. Iyeni olode mui obhiggoda bari obo. Buro hale dule sojjong mui, pire gore de de. Bojoman pire gore. Karon hono habor bijiye noi do, baj, meeting ebot do hemo. E upolobdi gocchong. Te ije gollunge sekke. Olor guri bojilunge ekko jeda hetra, jedra ekko hetra gajor tole bocchungoi. Potpottiya dun bor ekka ekka mek golle di ekku do puo pani pore. Ei jot babongotte songsarot ei jormo ole dulona, daba berana, iyen hi? Te mole iyeni ei Bonobhante desona mote jeda thagode iyeni gorana mole udi no pai. Jormo jormantore kolpo kolpantore ami hi guri ecchi? Sedokkani judi mottun soron odo, monot thedo, tahole mui hono kale mui bojong ham banney gotte mui sujug no pebong. Haje seni mui soron guri no parong. Odite hi elung jormo jormantore. Sette mottun haji ham gotte mor somoy bo thai, kom ham gotte mottun somoy bo no thai. Manjo dokke do sodan no goro. Tobu ei siloba sonnasi tarane jotheshto sodan gotto, hodar hoda. Ei Bodhipal Bhante, Gamaritala je Bodhipal Bhante age, Bodhipal Bhantere hongotte Bono Biharot ekkale, "Accha Bhante, tui hi bor magoj? Tui sonnasi oye." Mui hoide bor magonge, hoide more hoide da, Bodhipal Bhante te do nanakkan gurinei roji hoda gore. Hoide dadu, mui bor magonge hoide jadicchor gyan. Jadicchor gyanor obabe Bodhipal Bhante hoide Chakraborti raja edo mare, Bono Bhantettun prarthona gocche. Jadicchor gyan judi thedo, Chakraborti raja ecche kina te hobor pelo. Indro raja ecche kina hobor pelo. Maharaja Mahadhoni ecche kina hobor pelo. Karon je soron guribatte rajagan darai no pelo, dukko mukti nirban dibar chesta golo. E jadicchor gyanan bor magonge hor, odito soron gorana. E muiyo seni ekka ekka uri puda, iye gocchonge, iyo hale seni olode mui ekka sagi siyong. Te senotte olode kine tumi ei bagi jibonanot tumi jebo, hi hi na, buro buro jebo, oyo. E puo sidiye, agedi goccho toma sidi, puo bo sidiye, puo bo ekkena jadot tullo, nana ekkan sinde goccho. Ikkine bekkani toma doge tumi agedi ela ba, be puo, puottun ela gabur, gaburottun ela bile porbappe, porbappe tekke aro tumi puo jiyogoi. Puo jekke oyo, ikke toma alo tumi guri paronne chesta goro. E toma dokken judi manuj nana purba dukkeyo, nana purba urudo heyo, nana tide mide tumi je lak peyo. Ei mui girihi hale anya buro manuchun mui hoda hodong, gabujje gaburi mui hoda no hong. Be. Gabujje gaburittun mui buddhi no long, haron tara nana duj no han, nana jinis lak no pan, tide mide no han, suk duk tara no buje. Ei toma dokke sul palana bogora muk, 97 bojor, 99 bojor, 108 bojor boyos oye ole thai dun mui jani. Tattun ubo dej long oide, ete bohut jinis lak peye. Tattun onek sompotti pebo. Ei tara idu pijor gorong oi mui. Ei senotte tumi ei buro buro manuchun jigun oyo, te ecche potte hoto sobo pani pelor, hoto heiya rojjani goda pelor, gam hoite, sobo pani sigon letto, pogun pale no ole, sigun hoite ikkine ar sinde no gojjo. Ei bagi jibonanot kibabe tumi, ecche je tumi ecche je elagat bile dum guribongoi, olon monga oye, Tandu modum sijo jebo, pola lagebo, tedoi lagine tedoi monga oye, tedoi lagine tedoi hebo. Ei somosto ini bad dinedi tumi goro, to mujungan tui suri pelebar chesta gor. To mujungan ortat hi? Paccho sil paline pale, palibar chesta gurinei guri daily tumi kom pokke dibar tumi bhabona guribar chesta goro. Bhabona hi bhabona guribe? Sottoanore bhabona, miccheanore no bhabona. Jiyan bhabile chitto chonchol oi, chittobot jaguluk oi, ei siyan bhabile siyan hoide bhabona noi, siyan bisriti oi. Jiyan golle chittobot thanda oi, dukkon bujiye, nijore lung hingse dele hingseanore hingsegan durbol oinei oi, doye chitto utpotti oi. Jiyan bhabile luk chitto no thai, udar chitto utpotti oi. Jiyan bhabile onitto gyanan utpotti oi, mui no them, mottun muri ja puribo goi, no them. Ei somosto ini bhabibede, te bhabibede ole tumi sohoje tumi bhabo, ecche burogun, jara buro oiyo, haje burobo age moribo ne gaburbo age moribo, se hono lega nei. Burobottun age gaburbo more nije tumi hoi paro, to burogun olode serial-ot jiyode, ortat surot, toma nischit oiyo, ortat moribede, nakkan lorbatte. Te senotte olode ei, tumi bhabibede ei onitto bhabona goro. Mone mone jotokkon ghum no eje, belle Triratno bondona gorar pore gulo odok hei pele onitto bhabona goro tumi, onitto. Sudu bana mone mone onittoan sinte goro. Aro ei lagat ekkale hodo bag singho et gora elak, ikkine hissu nei, onitto. Ama puro purichun elak, nei, onitto. Ah, muiyo no them, onitto. Hole hanjaba juro hono mok, puro jemon adu molo, nanu molo, mama molo bile baba molo, gedi hudu mom mori jadon. Amare hono hobor no don motte. Jai hudu mom more omuk tarigot mori hono hobor no dedon. Okto ole seret gurinei mori ja pore loi. E kajei, mui do hokke eje morona, thik nei, e onitto, onitto bhabona gorile, ole onole sorgot jai. Chitto onitto bhabona gorile monanore santo gorana. Tui onitto bhabona gorile manuj sugi obak siyan noi. Tui bile sogol prani sugi okkobe, manuj sugi obak siyan noi. Bhabona otto nijore santo gorana, nijore lokki gorana. E binoy sigede oye senotte, nijore lokki guri dibe. Manjore bitorko sristi guri dibe noi. Binoy hoda hoine jot bitorko sristi oi, sot binoy hoda tui no hobe. Senotte do hoda age, tomare do prai sikke duo. E jot dano hoda hole, manje bejar hoda, dano hoda hoibatte noi. Silo hoda hole jot bejar hoibatte, silo hoda hoibatte noi. Jot bhabona hoda hole manuj chitto chonchol, buji no pari, jot bhabona hoda hoibatte no hoi hintu. So nana sini dan sil bhabona hoda bade onyo hoda nei na, gom hoitte hoda age to. Nana pura sikke age to. Ei je sikke gori guroi, danor hoda upojukto, judi hobar upojukto hole dano hoda ho, sil palebar hoda judi, silo hoda judi hobar upojukto ole manje poribej gori udile, nana purbar dejo bajor hoda, saj bajo hoda, ei hodani hoya judi upojukto tole silo hoda ho. Bhabona hoda upojukto ole bhabona hoda. Andajje udum dumo hole no obo. Ei udum dumo binoy hoda hon hojje baje. Udum dumo sutro hoda hon binoy hojje baje. Ei rajnoitik hoda ei jani. Udum dumo pode gade rajnoitik hoda hon kekre kekre bana. Onyanno je hodagan. Podot, gajo tole, digilet boji boji rajnoitik hoda hoi. Kekre kekre gora ha. Sekke jot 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 aboj jaboj hoda hoi no pare. Onyanno hodagan. Jemon tumi dagat jo, sorot jo, jala laga, dang duk pocche hoda hoi patta no. Sidu firikkine hoda, building tulo hoda, habugo tam bireni se hodani hole sajede, sidu jala laga hoda hole no sajede. Ja, je poribe. E senotte olode, tumi je burogun, te homole tumi more peli jago. Thik age de, more hono din hobor dibatta no. Homole pele jeba. Te mui homole tomare pele je. E somajottun homole mui andalo. Mui tomare hobor di tangori? No tangori bo. Te degede jinchen tumi no doreyo. Bujile do hodagan? No degede jinchen tumi doreyo. Jemon etto dor gore, bakko dor gore. Ede heinne hoibe mani mola, bage hamre heinne hoibe mani mola. Jiyan no dege, mojabo no dege, mojai hamre heinne lokko lokko koti koti mani mola. Onyanno hodagan. Jemon, osuk, osuk oine hukko mani, jukko jonmo oine jukko motto. Ei osukkunore tumi doro. Ar guru, ei mori bai, siyan no dege. Bediyan no dege ejette, morono bujabo ejette no dege. Ei no dege de jinissan jemon, hoille hoi, umullo hoi donge hi hodagan, mo ajubottun bijor hoitonge, buro no oide tal ikku. Ei Bono Bhante asroy jekke lolu, te asroy loinei loi bhante jekke hoi dilo, ei Buddho sikke jekke hiju pelung, boiyot, ba guru bhantettun sunilung, suninei jogodor moddhe jormo ole hiyoi rokka no pai, pire porana hiyoi rokka no pai, pire poranattun, ar rokka no pai buronattun, rokka no pai moronattun. Ei te omorotto lab, orthat sari acche sotto gyan. Tahole sekke hi gora poribo? Binoy loi hela no helibo, sutro loi hela no helibo, Obhidhormo loi hela no helibo, dhon sompot, lokkho lokkho manje manodon, sroddha gotton, sini loi hela no helibo. Hela helibo, ja sigilong, somogro Tripitoko sastro hoda hoine tumi santo no obo. Karon Buddho goda Tripitoko sastro ekjonore no hoi. Ekjone dukkani jot binoy hoda hoine iyen guri no pare. Iyen guri, senotte je goda Tripitoko je gobesona guribo. Binoy Pidok, Sutro Pidok, ek hodai goda pidokkun jara thik gobesona guriye, tara norogot jana ode uboni. Karon chitto sonchol obo, pale no paribo jete. Karon Buddho hono bekkani ekjonore no hoi. Ekjonore hodo siyen ekkan alada. Ekjone dukkariye tare siyen no guri. Ode iyen gocche siyen no guri. Isottun dhuri binoy guri jiye guri. Jeni bucche, ei hi bujo poribo de amattun. Mul mul bhikkhu paccho si, terobo si. Etane otane sodo bini. Ek hodai tinno sil buji gelo. Binoyot hi age? Sutrot hi age toa no puribo. Tinno sil buji gelo. Kayik, bachonik, manosik gom. Tahole bek silun rokka oba. Rokka ole tor binoy pidok bekkani age. Hintu hoi hoi no paribi. Bekkani age. Jemon, ei golosso bidire pani age. Pani agede golosso hoi no pare, iye pani age. Hintu hulile pani pai. Iye thik je kayik, bachonik, manosik songjom obo, sommok bidorshon bhabona guribo, atto domon, chitto domon, indriyo domon, orthat trishna hoi, orohotto phol thakte sombhob. Hintu binoy pidokko huli hoi no paribo. Aro pidok janana alada. Tara huli hoi patton, hintu te dhormoan buji. Iyo pani age, hoi no paribe na pani age, jani. Ei je tomare bujei dilung. Taikke jao. Ei boro resi, tuiyo ei je more 96 ingreji hoite je ekku oi, ei bagi jibonanot jiyen umile jiyen ekkana toloi alap alochona gocche je bagan goro. Ta iyeni olode bagan golle, iyen olode rajyo olode rokka gorana, kirisi saj, iyen olode ek lombor obodan. Se obodanor moddhe boro resi hoite tumi bekkun te ei bagi jibonanot tumi sinte goro. Ecche tumi more lak peyoi, jekke satro jibonot madi habogoi. Te tomar ei jibonot je tor hi hi goti jebo, iyen tor hono ijeb no elo. Oi ne noi? Na ijeb elo? Ijeb no elo. Tahole jen ijeb gori, siyan lagot no pai. Jen ijeb no gori, siyan olode lagot pai. Ei tare hoide onitto, tare hoide onatto, biporit dorson. Te onitto ortho to sutru, no thai bile onitto, dukko ortho suk nei na hole to dukko. Onatto ortho olode biporit dorson. Jen icche sen gori no pare, icche nei jen gori pai, ei tar biporit dorson hoide obhidhormo. Ei se karone umullo hoi dongotte mui bhikkhugunore, nai dayogore hoi dilung, rajyo sason gotte tinno subject lage. Science bile arts, ar hide commerce. Siyen do lega sigon perai bujon. Science ortho bigyan, gobesona. Commerce ortho bebsa, arts ortho rajnoti. Ei Buddho dhormo durlob manob jibon jodi sarthok gotte gele, debo suk, manobo suk, dukko mukti, ei nirban suk jodi gotte so, tinen jinis lage. Binoy sutro obhidhormo. Binoy sutro obhidhormo. Tahole, ei tahole ki di? Aro songkipto bhabe hole, kayik, bachonik, manosik. Tahole thik oi gelo. Ei rajnoitik rajyo sason gotte tinno subject, ar Buddho subject-ko puron gotte geleyo, Buddho dhormo acharon gotte gele tinno subject. Hiyedi songjom, manosik songjom, muoidi songjom hoile ham oi jabo. Te hinjan hoi dilunge hodani. Te ikke jao, belle somoy pele aro den ekkan hoda hoi dim, 11ta bajilo. Ekkene otit hoite ja hissu ago jonmo kormo bole nije hosto pelong, hosto bade sunilong, manuj hoirani odon, bak bondon odon, ecche ohale obode ecche muri jadon loi, lak pelong, delong sunilong, otit bottoman punyo loi, seni jadi madi, ei pittibi muttun, ei durbol ok, hoi jok, no dege para, no suni para, siyen dongso ok. Manob dhormo, ei je jot age, je je sompotti hamai, se sompottir odhikari dole dale hei pare para, je jinissan utpadon oi, se jinissan harore mone no oye gurinei bak di pai para, se poribacchan bak di pai para, siyen dongso ok. Haro mone no oye gurinei harore di no oi para, suge santiye hei pai para, hebo para, sanye poribej gori udok. Gori udine udi, je juot ayu purebo, murine muri, bichonot, huddole purine puri, itto hudum, bhikkhu songho ole, sijjo mondoli, ubasok ubasika jeinei de, bichonot dole moribar poribejchan gori udok. Gori udine, tar age, tomar giritti e ponchoniti pale pare para, monot bicchessen utpotti ok, porokal age, e bicchessen utpotti ok, sot dhormo, Buddho dhormo bidire rokka guri pare para, monot dojjo, sojjo gyan utpotti oinei, onittor gyan, shoktisali ok, dukke gyanan upolobdhi ok, onattoga dole dale buji paro para, bujine buji. Yogale trishna jukto guri jekke moribi, moribar age bek ogujol banney hamani ja gora olo, ekkano monot no udinei, kujol kormoani monot udinei udi, dehot sinibar mon chitto poranan jebar agedi, tomar jahate bobissotedi ei podot tumi sonar phul, ei duppot dol dol pele degor, agajottun phul potto tumbai tumbai jinis porer, sanye nimito degor. Ar kompokke jahate durlob ei dehogan thik guribar agendi, itto hudu, ma bap, bongsodor deinei de tomar deho thik guri paro. Manuj deinei de judi tumi ei nimito deinei mori paro, manob kule jormo loba, phul, dol pot, biman gari deinei judi mori paro, tumi sorgot jeba. Te ekkene jao, otit bottoman punyo loi, otit okujol banney monobhabbani tomar bekkani bojjok, bojjok kujol chitto jagi udok, jagi udinei udi, ihokal porokal. Jedok din pojjonto bhobo songsarot jormo, pire, buro, moron, dukko dai, sedok bole hino hule no jeinei, manob hule manob suk, debo hule debo suk, gurinei guri. Poroborti ei pap matri dukko, siyan dongso, punyo matri onitto. Sei gyanan utpotti oinei, asokkoy gyan oinei sari ajjo sotto gyan, orihot, jormo, pire, buro, moron, dukkottun hoi gurinei, tumi jahate dukko mukti ama guru bhante ar Buddho bongso un jiyondoi, sot jahate tumi santi rajyo orthat dukko mukti nirban jei paro, ei boran dinedi hodagan thum guri dilung ebo.